Шкулта винтовкӑран пенӗ вӑхӑтра ача аманнӑ тӗслӗхе следовательсем тӗпчесе пӗтернӗ. Куншӑн Шупашкар районӗнче пурӑнакан арҫынна айӑплаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Следстви комитечӗ пӗлтерет. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх айӑпланакан та винтовка илсе шкула кайнӑ. Шкулти организаторсенчен ыйтмасӑр, техника тата безопасность правилисене пӑхӑнмасӑр шкулти столовӑйӗнче ачасене винтовкӑран пеме вӗрентнӗ. Ачасенчен пӗри 11 ҫулхи унӑн хӗрӗ пулнӑ. Ӑна вӑл винтовка тыттарса айккине пеме ыйтнӑ. Хӗрача ашшӗне итлесе пенӗ, анчах та ҫумра тӑракан 11 ҫулхи арҫын ачана лекнӗ. Арҫын ачана вӑхӑтлӑ больницӑна ӑсатса ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫак уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухма суда янӑ.